Topik kita pada hari ini adalah tentang menceritakan di dalam Injil mengatakan bahawasanya Yesus itu anak Allah. Jadi siapakah yang menggelarkan Yesus itu anak Allah? Jadi saya akan menceritakan beberapa dalil di dalam Injil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi request daripada sahabat dakwah saya itu Bang Ali meminta supaya saya itu cuba-cuba ngomong berbicara bahasa Melayunya bercakap menggunakan bahasa Indonesia ya. Okey, insyaAllah kalau yang tidak faham tu boleh komen di bawah. Jadi lanjut terus ya. Untuk beberapa ketika untuk beberapa hari yang lepas gitu, adalah beberapa minggu kah macam tu, menceritakan tentang siapakah yang memanggil Yesus Kristus itu sebagai anak Allah. Iblis kah, ataupun bapa kah, ataupun malaikat-malaikat. Di sini saya memaparkan Matius 4 Kemudian Isa dibawa oleh iblis ke kota suci dan ditempatkan di puncak bangunan bait Allah. Berkata iblis kepadanya, "Kalau engkau adalah sang anak yang datang dari Allah, terjunlah, kerana telah tertulis, Allah akan menyuruh para malaikatnya untuk menjagamu, dan mereka akan menantang engkau dengan tangannya sehingga kakimu tidak terhantuk." Di sini bukti jelas bahwasanya Yesus Kristus itu ya berbicara bersama iblis di atas gunung dan berkata iblis, "Jikalau engkau anak Allah, kan? Jikalau engkau anak Allah yang datang dari Allah itu," harap jelas ya. Saya cuba omong Indonesia tu enggak fasih gitu, enggak pas. Tapi sinetronnya juga ditengok. Okey, sambung. Iblis berbicara pada Yesus Kristus, "Jika engkau itu datang dari Allah dan anak Allah, maka terjunlah engkau dari gunung itu." Jadi iblis sudah memulakan pembicaraan seperti itu. Jadi ayat ini menceritakan iblis juga menyeru kepada Yesus Kristus itu sebagai anak Allah. Tetapi bila pendapat Islam channel dan mengatakan hal ini, iblis yang memanggil Yesus sebagai anak Allah, kan, mengapa mereka itu tidak terima? Sedangkan jelas-jelas iblis yang menyeru memanggil Yesus Kristus itu anak Allah. Satu. Okey, adakah ucapan iblis itu salah? Kan? Ayat yang selanjutnya gitu, gimana ya mau cakap, Yesus seolah-olahnya tidak mengerti ataupun tidak mahu disenaraikan sebagai anak Allah.
Kan? Siapa yang penginjil dia, mereka pasti tahu. Bagi orang-orang Kristen, bermakna Yesus sendiri pun dia tidak mengakui bahwasanya dia itu adalah seorang anak Bapa, anak Allah. Gitu. Jadi mengapa iblis memanggil Yesus anak Allah? Itu adalah baik atau adakah itu sebagai keburukan ataupun menghina ataupun kalau orang Malaysia panggil perli, sindiran gitu. Jadi kita lanjut seterusnya. Di ayat yang seterusnya. Okey, ini Ibrani 1:5. Kerana kenapa siapakah di antara malaikat-malaikat itu pernah ia katakan, anakku engkau telah kuperanakkan pada hari ini, dan aku akan menjadi bapanya dan ia menjadi anak. Ibrani 1:5 menjelaskan siapa di antara malaikat itu pernah ia berkata atau katakan, anakku engkau. Berarti malaikat tu bersuara atau seraya bahwasanya mengatakan kepada Yesus, wahai anakku, iaitu engkau itu adalah Yesus. Engkau telah kuperanakkan pada hari ini. Kapan ini malaikat tu memperanakkan Yesus? Ataupun malaikat itu membawa firman juga, dan aku menjadi bapanya. Kok bisa gitu? Confused, kekeliruan di situ. Okey, anggap saja Bapa di syurga itu Allah menyampaikan wahyu kepada Yesus Kristus, kira-kira gitulah. Ya. Kira-kira gitu. Kemudian dan menjadi anak. Berarti malaikat sendiri menyatakan bahawasanya Yesus Kristus itu adalah anak siapa? Anak Allah. Ya, dalam kitab Ibrani 1:5 menjelaskan bahawasanya Yesus Kristus itu adalah anak Allah. Adakah berlawanan dengan ucapan iblis? Apa salahnya iblis itu? Ataupun apa kesalahan malaikat itu? Ataupun salah bapa? Kan? Ketika Zulkifli M. Abbas Gurunda Zuma menyampaikan ketika iblis mendorong Yesus Kristus ke gunung dan dibopong oleh iblis, kalian enggak terima. Dan iblis berkata, jika engkau anak Allah, terjunlah engkau dari gunung ini. Ada sebagian mengatakan, yang menyatakan, alhamdulillah, sorry. Kalau tidak silap saya, ada yang sebahagian mengatakan itu. Yang saya mendengar, Gurunda Zuma mengatakan, tukarlah batu ini kepada roti, jikalau engkau betul-betul anak Allah. Apakah salah ucapan iblis itu? Malahan Yesus mengatakan, jangan kau mencobai Allahmu. Ada ayat seterusnya, tapi saya mahu menceritakan tentang siapakah yang memanggil Yesus sebagai anak Allah. Ya gitu. Jadi di sini malaikat sendiri menceritakan bahwasanya Yesus itu anak Allah. Adakah berlawanan dengan perkataan iblis? Jadi berarti iblis dan malaikat menurut Injil ada sefahaman yang sama. Gitu. Tetapi ketika saya membaca Injil, ayat seterusnya, Matius 4, jangan kau mencobai Allahmu, sembahlah Tuhanmu, Allah. Saya baca itu ringkasan dari saya lah. Kan selanjutnya Matius 4 tu. Jadi di situ saya
cuba memahami bagaimana untuk memahami Injil ini. Yang malaikat mengatakan bahawasanya Yesus itu anak Allah yang tidak diperanakkan, sedangkan iblis mengiyakan jikalau engkau anak Allah maka jatuhlah dari gunung ini dan malaikat-malaikat akan menjagamu daripada kakimu terhantuk. Confuse saya. Bagaimana ini memahami ini? Kan? Jadi di sini menjelaskan bahawasanya siapa yang sebenarnya yang salah? Iblis yang salahkah? Malaikat yang salahkah? Iblis mengatakan jika engkau, berarti di situ iblis mencobai Yesus, jika engkau adalah anak Allah, jatuhlah. Malahan Yesus menolak perkataan itu dalam ayat lain. Tetapi mengapa malaikat mengatakan engkau adalah anak Allah? Terjemahan saya ya. Kerana kepada siapakah di antara malaikat-malaikat itu yang berkata engkaulah anakku dan aku adalah bapa. Jadi confuse saya di situ. Engkau telah kuperanakkan pada hari ini dan aku adalah bapa. Sedangkan Yesus menolak hal itu. Mengapa malaikat yang dekat dengan bapa Allah di syurga mengatakan Yesus itu anak? Lari posisinya nih. Malaikat itu seolah-olahnya malaikat itu adalah iblis dan iblis itu adalah malaikat. Jadi ajaran Kristen ini sebenarnya diwahyukan oleh Allah kepada malaikat ke, ataupun malaikat yang ataupun ajaran Kristen ini iblis yang mengajarkan. Bingung saya, gimana ini? Tapi tidak apalah, kerana kita ada guru-guru pendebat. InsyaAllah semoga Allah jaga kesihatan mereka. Kita mencari ilmu di sana. Okey, lanjut. Sedikit lagi ya. Okey, ini nih. Dalam Bible, Yesus dipanggil anak Tuhan. Yohanes 1:49. Ungkapan anak Tuhan menunjukkan bahawa Tuhan ialah pencipta atau sumber segala kehidupan, termasuk kehidupan Yesus. Bererti Tuhan, bahawa Tuhan ialah pencipta, benar, atau sumber segala kehidupan. Ya, itu benar. Bererti Allah, Bapa yang di syurga, termasuk kehidupan Yesus. Bermakna Yesus itu bukan inkarnasi dari Tuhan. Gimana nih kalian bisa mengatakan inkarnasi dari Allah, Yesus itu pembawa firman? Gitu loh. Gimana kalian? Kalian sendiri punya kitab kalian enggak memahami. Ini udah terjemahan. Aduh, gampang sekali bagi saya. Ya. Berarti Yesus Kristus itu bukanlah inkarnasi Tuhan. Kerana apa? Dia sendiri mengatakan bahawa Tuhan ialah pencipta, sumber segala kehidupan, termasuk kehidupan Yesus. Bible tidak mengajarkan kita bahawa Tuhan mempunyai seorang isteri yang melahirkan anak untuknya. Itu benar. Tetapi Yesus Kristus ataupun Isa alaihissalam Al-Masih sebenarnya bukan anak Allah. Kerana apa? Yesus lahir dari rahim seorang wanita yang suci dan tidak disetubuhi, dan lahir dengan penuh mukjizat yang Allah telah kurniakan. Jadi bagaimana anda bisa mengatakan Yesus itu inkarnasi daripada Allah? Bahawasanya Yesus itu
adalah mulut Allah itu sendiri, gitu. Ada yang dalam debat Gurunda Zuma, kun fayakun, mengatakan itu adalah Yesus. Gimana kalian ni? Baik, durasinya pun tidak panjang. Jadi persoalan saya di sini ingin menyatakan kepada anda semua, terutama pada pihak Kristen, saya ingin menanyakan beberapa soalan lah. Soalan saya itu ya agak gampang ya, mudah. Betul lah, gampang. Okey, menurut Injil kalian itu sendiri, Iblis mengatakan jika engkau anak Allah, dan boleh dikatakan jika bermakna belum jadi lagi, dan belum menjadi lagi. Terjunlah dari gunung ini. Maka ayat selanjutnya Yesus mengatakan, jangan kau berani mencobai Allahmu, dan sujud sembahlah kepada Allahmu. Berarti Yesus tak ingin diuji dengan perkataan dia itu anak Allah. Okey, dengar baik-baik soalan ya. Kemudian malaikat mengatakan bahawasanya engkau adalah anak Tuhan. Ya. Malaikat sendiri mengatakan engkau adalah anak Tuhan. Persoalan saya di sini, apakah ajaran Kristen ini dibawa seasli-aslinya, sesuci-sucinya dari malaikat dan Allah, ataupun dari iblis? Sedangkan Yesus tidak ingin diuji dengan menggelarkan dirinya sebagai seorang anak Allah. Sedangkan malaikat sendiri menceritakan apa ni? Anakku, engkau telah kuperanakkan pada hari ini, dan aku akan menjadi bapanya, dan ia akan menjadi anak. Adakah Yesus Kristus? Oh, saya terima. Soalan saya, ajaran Kristian ini adakah di bawah naungan suci yang dibawa oleh malaikat dan Allah, ataupun ajaran iblis? Kerana dialognya seperti malaikat tu seperti iblis, iblis itu seperti malaikat. Soalan mudah dari saya, gitu saja. Saya pun tidak mau durasinya panjang, kerana lagi satu ya, konten jangan panjang-panjang lah, senang. Lagipun mau ngomong Indonesia tu enggak mudah ya bagi saya. Walaupun selalu tengok cerita sinetron. Okey. Sampai sini sajalah ucapan saya. Mohon maaf jikalau ada kesilapan dan kesalahfahaman. Ini bukan konten untuk merendahkan ataupun menghujat ataupun segala macam. Ini untuk memecahkan sesuatu rahsia yang menyebabkan umat Kristian tidak salah berpegang teguh, tetapi mereka itu dibutakan dengan ayat-ayat seperti ini, ataupun memang mereka itu buta. Okey, sampai sini sajalah channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Tuhan. Terima kasih kerana menonton. Subscribe, like, komen di bawah.